un pueblo que está sufriendo con muchos dolores, tristezas y penas. Después ha caído contra un terremoto. Es para nosotros un momento tan especial para usar nuestras voces en esta canción, para decir gracias, gracias a toda la gente del mundo por sus ayudas aquí en Haití. Gracias. Oye, cuando una persona sufre, es la humanidad que sufre. Qual que sia il luogo dove lei si incontra. We hold the road, several colors, languages, but wrong people. Comme le peuple Israël au désert, Dieu a pris soin des cieux, en leur donnant de la main. Ainsi il a pris le soin des Haïtiens, en leur envoyant des dons humanitaires venant des quatre coins de la terre. Ainsi nous glorifions le nom du Très-Haut, le grand architecte de l'univers. Aussi disons-nous merci à l'Ada, à tous ceux qui se sentaient touchés. In wilderness you take care of us. Thank you, muchas gracias. Thank you, gracias, grazie mille, E a fraternidade, solidariedade entre os povos do mundo se enforçadas dias depois dias. Condenamos todos para a guerra do mundo melhor. Obrigado. In wilderness you take care of us. Thank you, muchas gracias. Thank you, obrigado. Grazie mille, dankeschön. Die Einheit in der verschiedenen Einheit, das ist die Kraft und die Schönheit unseres Planeten, von der wir an ihn erinnern, mit Herzen vollen von Liebe für das Glück der Humanität. Dankeschön. Thank you for your support, assistance, your peace and love share with us. Thank you everybody who wanted to help us, but cannot. All together we are strong.